ngiyayikhetha inkosi enkulu esebuhleni ngazezulu banjwe lenkosi noma izizeke uNkulunkulu sibe ngomusa uNkulunkulu sikhulile kulo mzuzu inkosi ngiyazinqandela kuwe ngomntwana ngincane baba hlala olimini lami khona ngizokhuluma phambi kwabantu abadala nabakade babakhona obaba bethu nangeminyaka abangangizala abazali endleleni lokukholwa abanolwazi inkosi ngingakhuluma ongafanele phambi kwabo wakubuso inkosi ngikhulume kahle ngiyakudinga nkosi uhlale olimini lami baba omngcele uNkulunkulu uyazi ukufuna kimi ukuthi labantwana abakufanele bakuze ukuphi ngicela ukuthola wona kodwa nkosi ngikhumbula ubaba umfundisi uMbatha wakuleli lizwe laseMaqadini eNanda nkosi owayethethwe abafundisi bebandla lakhe ngoba bengakufuni inkosi ngesikhathi usamlethe umzimba kaBhombela bethi akayobhala labantu abasuka emabandleni abo bazonikela kuwena njalo uma udlula uye entabeni Nhlanzaza kwakunabantu ababephuma emasontweni abo njengoba kwenzeka namanje inkosi kodwa ngelinye ilanga uthi uMbatha bathi umfundisi bakumbatha ngonyaka wesine enza lento wayesehlathini inkosi uekubuka inkosi beza abantu benikela kuthe seqhamuka besonto lakhe wathi awungawuthola umsebenzi namhlanje ngizobabhala abantu abafanele banqunywe noma badingiswe esontweni ngoba bashiya amabandla bezonikela kuwena uNkulunkulu kodwa uthi umfundisi uMbatha wabheka phansi kancane bathi mephakamisa amehlo asehlangana amehlo akhe nawakho Nkosi waphuma izinkaba emehlweni akho zeza Nkosi zazofika zothi ngigcikiyena uthi Nkosi waphapamise lele eceleni kwakho akazanga noma waquleka lapha la ekhona ehlathini bamthatha noma wadonsa leza intambo yini Nkosi kodwa wawukhomisa uthando Nkosi kuyena kunokuthi Nkosi umthethise wathi kwenze njani mntanami uthi umfundisi uMbatha abangisavuma ukuthi athi mhunguli kodwa wathi Nkosi ngithunywe abafundisi bebandla lami njalo uma udlulela wena uphuma abantu emabandleni ethu azonikela kuwe ngizobhala labantu abanjalo uphinde kwambuzo wathi lokho abasuke bezokucela bakutholi yini Mbatha wathi baba bayakuthola waphinda Nkosi wambuza umbuzo omungathi wena awuswele lutho yini wasekhumbula umfundisi uMbatha ukuthi awu ngineminyaka ngaphezu kwama20 nonkosikazi uMangwane asinayingane sinabantwana wabe siyacela naye kuNkulunkulu wasenyuka noNkulunkulu wasethi kahle wabonebonga singakashi ukuthi isehongisi wabe siyanyuka wale entabeni wabuya babuya basebenkulu sicala abafundisi bebandla lakhe ukuthi bangcono laba abanye banikela babuye kodwa wena ufike wanikela kathi sithume wena wazanyuka noNkulunkulu noShembe wale entabeni wathi umfundisi uMbatha ayanishiya nokuchiya sengikaze uShembe bangcwele wakho mfuthalo umfundisi uMbatha ukuthi wazi ingaphakathi ukuthi ngoba bakhona abantu bosabangafuni kodwa lebeswele bebedinga wena uNkulunkulu kodwa Nkosi kuma khona lokho sithele kuncane uNkulunkulu ngiyacela lezi intambo baba ezathuma kuwe usabethe umzimba oqala sizodela umfundisi uMbatha ngicela Nkosi intambo iqhumiswe kuyiza mina ngoba nabazwele bakho Nkosi bafuna uzozwa wena ukuthi uthini akukho omunye bakufunayo bafuna wena baba uqobo lakho Nkosi ngiyacela uNkulunkulu hlala ulimi lami lo mzuzu bantwana beNkosi ngizocela ngengoma 105 zoba amavesi ambalwa ophethe isibhalo angivulele uGenesis 4 evesini lesithathu Genesis 4 evesini lesithathu bantwana beNkosi ngidliwana ke ukuhlabelela abantwana beNkosi bangine tubane
eceleni lapho bangcwele benkosi noma bengani ovalo kangakanani kodwa angeke ngisabe ukuthi ishiye uNyazi lezulu uNkulunkulu abasekhona ongcwele benkosi lokho ngenze ngisabe ukusho bengasaba zonke izinto mhlawumbe ngenze ngibale uNkulunkulu awenze kimi ake ngithinte mhlawumbe kokwabanye abantu belisheme awenza bona enzobaza lenkosi amen ngelilanga ngisebenza emshwalensini ke lenkosi ekwenye izinkampani ngaphuwa uNyazi laphinda ngiphomuye phezulu lapha lo la ngisebenza khona bavele ngazange ngizawaphela lwesibili ngize ngaye gospel ngoba bebengimsebenzi omkhulu kodwa ngibona ngingabe apply ngaba ngiletha CV bangiletha interview ngenkani ngabuza interview yakhe ngoba mina akaye ndawo kwathi woza ngaye inkosini yegospel baba unginika umsebenzi nje unginika wena inkosi ngeke usebenzele ngoba bengisebenza ngokusebenza nabantu baningana nangihle uNyazi lathi inkosi inkosisi kwawenza imanga babe nginika umsebenzi leyo ndawo babetha ngibheke yayisifile kodwa yavuka ngesonto lokuqala ngoNyazi ngathola umkomelo ngesonto lesithathu ngikhumbula nabantu abaneminyaka bafika ukuza ngezanjengani ngathi uNyazi lezulu khona abaphathi abanye nabakhulu ngathi abafuna ukuza uNyazi lezulu abayacela nama ke balethela ngoba batholele imfihlo ngoba babona imfihlo abantwana benkosi amen ngilapha leSpringfield ngelilanga lapha kawothe emanzini abantwana benkosi uma ngifika khona ake ngiqale ekuqaleni ngabe ngafika umshumo lokhathi uphethe lapha eClermont Ketmose njalo uthembele kodwa manje umkhomazi ngesikhathi senkosi uNyazi umshumo lokhathi ufunana lapho mina ngihlale ngifika noma ngishiye indawo kodwa ngifunana la uthi hey ngangibese umvangeli angiyazi lento ngibiziwe la kamasipala kaWater bathi ngigcwalise okoqashwa hayi apply hayi ucela umsebenzi okuthuse ngiyathatha uthi ngagcwalisa ikhadi kodwa ngagcwalisa ngaqeda bathi ke uyaqala futhi wenza umsebenzi womuntu eyidivela ngezinto zoluntu uthi umshumo lokhathi kwaphela amafuta amabili bambiza bathi awu baba sasalezi iphutha bese maqondile uqatha wena bese qonda omunye umuntu kodwa ngeke sakhipha uma sikhipha uzosibophisa manje umshumo lokhathi uthi wabothi umsebenzi woNyazi lezulu ngoba neminyaka umshumo usemdala wabona ukuthi uNyazi lezulu lolenze lezi simangeli ngaba uzwe benkosi ngoba wengasalibhekisa ngela masipala ngoba ushembo yazenza imanga ngize ngikhumbule insizwa yakaZulu isibongo yasenkandla lensizwa beyisenza kagesi eSpringfield lensizwa le ithi ngabona 1983 edlule obabayo emhlabeni ingaloni naza yaya kobike enkosini inyanga yezulu ikhala baba ngiyahlekela ubaba ithi inyanga yezulu manje phutha bezeni nama mina baba kamsebenzi wena uthi kwathi ngithufa lo kanti lonkulunkulu uthukulunkulu njani akangizwela vusa ubaba uthi acela umsebenzi uthi eshayizwe inyanga yezulu bangithikisa abahleli bathi hayi cela umsebenzi ngempela uthi wadlula yabuya inkosi inyanga yezulu uyakhala ngoba bete uzovusa ubaba enyanga yezulu ngamba mina baba cela umsebenzi wena uthi uZulu wasiyacela baba ngicela ngiphe umsebenzi uthi ngale bona inyanga yezulu yakhuluma ngale kwana osibili ke manje kathi suutholile umsebenzi inkosi inkosisi uthi uZulu ngathi ayikho into akashiyemele sengutholile lakele umsebenzi akushinga usebenza egceleni wahambe thithekile bangela uZulu uma kudlula insuku zabantathu bamfonele kunaka amasipala kagesi uma efika bathi isicelo sakho sesiphumelele somsebenzi uthi uZulu mina ngisebenza inkontileka kaze ngifake isicelo sikamasipala sokusebenza khona uZulu ngathi yini ngangaba sanomvakelo uzoba sabaqadini ninyazela ama-director ama-energy drink kuthoma papa ase-grain kodwa wawuthola inyanga yezulu lo msebenzi kanti suuthola umsebenzi wawuthola ngampela abantu benkosi amen ngoba njengoba ngize uNkulunkulu yimani uqinisekisa ngakho wabasekona ungcwele benkosi yabona nje ukuthi ngize uNkulunkulu ngifisa ningabazi ngizoyibona futhi umsebenzi kaNkulunkulu ngiphinda lapha kama wonke eSpringfield asengiphinda khona kwesibili umshumo lokhoza uphethe umfundisi Mathendwa baphethe ithempeli nomkhomelo Mathendwa yini kabuthi inkonzo enjani yini kabuthi inkonzo ehle ithempeli akuyona lapha ngase-Midway uma ngifika noma ufunda kaWater akazi ibone la umqokeleli ngani kwale ngifunda mfimo lokhoza uthi hey
mfundisi kule ngithi inyanga edlule October mfundisi isimanga angazi ngiyithini kumina uthi thina nawe la kufanele iqaphele bantwana ngoba abantu bayasala kangatheni bayinikele uNkulunkulu makubiza unikele nokuthi umuntu akubisha kamnikele unikele ngoba sube nawo mawungenayo imali kodwa inikele nangokusebenza ngekhaya njalo indaba uthi ukhoza sisebenza umsebenzi wonyazi nomlambo bamazi umlambo hamba imoto yakawoti yamanzi leli ikaphe bofo okaphathe lo-over ebhake MDM namba ukuthi sisebenza nomlambo ukwenza amapipe plumbing emizini yonke yonyazi uthi ngelinye ilanga unyazi lukasikhemelele ebuTubatuba luthi kaphelani umthumo lokhoza akasebenzi nawo umlambo usebenza ekawoti la eSpringfield uthi luthi unyazi labafana bami basebenza kamasipala kodwa bafika la benza umsozo yonyaka yonke ngelanga elilodwa uthi unyazi uthi uyajabula ukhoza uthi akhibe ukuthi ngizwa kanjani baba mina ngisebenza ihlele ekhaya umlambo usebenza kawota yedwa uthi ukhoza akuphelanga ngisho inyanga ey'ntathu uba bekhulumile ube unyazi nakizobongcwele ekhulumisa ukujabula ukuthi wenza kahle emzini yakhe angacela ukuthi baba ngicela ungiholele ngoba sisebenzela isibuso zoba sila uthi bamfonele kawota eSpringfield bamefika uthide ukuthi athide kwenze njani mefona yini mhlawumbe kwabacomplaina mhlawumbe urobha amanzi mhlawumbe akasazazi naye ngoba kazaluphe masa uthi mefika bathi bakukhoza ngamqopha-ke banje umuntu mekhulumile enhlabulula wengazi ngamqopha kanti phela sikhuluma mina ngase ngithathe ifoni yayibhekisaphansi kanti ngamqopha ngoba le mfundo nolufakazi ukuthi bathi umlambo enenza naye owamfundisa wamqeqesha ngalo msebenzi nenza naye phambili uthola umsebenzi eHammersdale eMpumalanga siyambuza ukuthi ubani waqeqesha ngalo msebenzi wasitshela ngawo ukuthi wena sathi akalethi incwadi zakho uma sesizibuka incwadi zakho zithi wena ufanele ukuthi uphathe osonkontileka bonke baleSpringfield babasekhona abantu benkosi awuzukuthika lutho uzothi ku-right lo ku-wrong la lungisana kuphela nayo izimsebenzi wonyazi bantu benkosi futhi uyakhoza sizokwenzela kanje sifuna ukufaka etestini yemoto khona uzoqhudwa ngemoto yamafali ungaphindwa hambe ngenyawo zakho la bawubaba ngoba usungiphethe le msebenzi uthi umshumela ukhoza mangibuka lezi incwadi abakhala ngazo ngiyawazi umsebenzi bakhuluma ngawo azufanele nakancane zincane kakhulu le msebenzi wawukhona kodwa ngobonyazi lezulu babona zinkulu namakhono bawabona amakhulu umshumela ukhozi hamba emoto ekawota ngibone seyifaka amafoto wakho nkosi yamakhosi efuna ukhona lele yomshumela onyazi lezulu babasekhona abantu benkosi ngifuna ukuthi ngithenge nalo uvalo futhi laba kakhulu kodwa ngeke ngimfuna ukuthi angiphethe lutho ngoba uNkulunkulu usengithumile kufanele kube khona engitholayo njengoba ilana ngisenkulunkulu ophilayo futhi ngizoyibonela imisebenzi kudinga nje wena phakathi izinto zikaNkulunkulu ikwazi ukuhlala kwena ngoba ngekhathi ubhabhatisa vele ukuzoba nabantu bakubo ngekhathi ubhabhatisa uNkulunkulu ufake ingilosi ezogada ngeke uzothiwa ngesikhathi enkosi uThixo yake ingilosi enkosi uThixo yakhamisa celisabeka Gabeni ngomva endlini okusebusuku yaphuma inkosi yathi ubani nemimbikelelo wathi baba ngusibani wathi uthi ukho wanjena izacela ingcolile ethi baba ngizocela ungikhiphe kusibani akahambi kahle phambi kwami le mina ngithi mthandazo babuyazi ngingakambe nemthanda inkonzo zesabatha zombili kufanele ngiyidlile kodwa akakwezi lokusabatha nethanga
endleleni uyayithola kodwa konke azaphuza pheme namba ngingole njani nje ingoba ngidolso uyena lathi uthi hayi ngane ungamshiyi ngizokhuluma naye ngoba ungamshiyi uzofa Lakini umfundisi inkosi uthi eyazi ukuthi izongelekela ashaye lesisono wasishaya wazwele umbhemu kodwa wathi hayi phelelwa ngizophinda khona ngeke ngihluka nesibandana Bacela lenkosi sibamba uNkulunkulu kudinga thina phela sezemfundo encwadi uGenesis 4 evesi 3 Wathemba wensuku ezithile uKhayini waletha izithelo zomhlabathi kodwa wangalethi izithelo ezinhle ngoba simuzonikele inkosi uNyazi lezulu khipha umnikelo omuhle ngeke ucela imoto unikele ngo50 rand kodwa ucela imoto zibe umnikelo kaJehova uAbela waletha amazibulo ezimvu zakhe ezinonileyo wakhethe lezi zinto ngoba uyazi unomnikelo kaNkulunkulu uJehova uNkulunkulu wabheka uAbela umnikelo wakhe izimvu ezinonile ezinhle lolethi umnikelo omuhle uyayibona into ukuthi-ke uthi uphethe 5,000 kodwa unikele ngo20 rand uNyazi lezulu kodwa ucela into enkulu kodwa wena abanaba kodwa bambhekanga uKhayini nomnikelo wakhe ngoba umnikelo vele ongasilo ngemuhle uKhayini wathukuthela kakhulu wadinela kunokuthi azilungise ukuthi kunomuzane uzonikela ngomuhle udinela umfowabo othanda uNkulunkulu hamba nabamncane babunyukubele ubuso bakhe wathi uJehova kuKhayini ngathi uNyazi kuwena uthukutheleleni na udine yini na ubuso bakho bunyukumeleleni na ukwenze yini uma ngabulunga awuyiphakanyiswa na uphakanyiswe nawe uthandeke emehlweni kaNkulunkulu kepha uma ungalungiswa isono siqaphele ngasemnyango ungayiqaphela isono ngasemnyango ngoba ugcina isono ugcina ubulala abantu ufuna ubavimba ufuna ubathakathi kanti silungise wena nempilo kuthuthuthule musuvimba abantu entuthukweni yabo uKhayini wayekhuluma noAbeli nawabo wathi besendle wamthatha dabayolusa ukanti ufuna ukumbulala wathi besendle Khayini wamvukela uAbeli umfowabo wambulala kunokuthi ayilungisele umbulala umfowabo abona wathi uJehova kuKhayini wathi uJehova umbulali uAbela umnawenu wakho wathi angimazi ngingumlindo umna wami yini na umfowethu phindisela uphela ukugela uNkulunkulu qhubeka wathi wenzeni umfowethu izwi legazi lomna wami yakhala kimi emhlabathini lomgcebe khona inkosi ekusise baba izwi legazi lomne wena umbulele liyakhala kimi emhlabathini noma ungenzani batho baba ngelilanga lesikhathi akhombela umqalo wendlela intombi yayisebenza lensizwe ejardini intombi iyaklina endlini insizwa isebenza egadini uba unamasimo moba intombi yamfuna umfana yona iNazaretha intombi umfana insizwa yomemo esayithatha isifungo sobuNazaretha ebabimthetho ithi intombi asijole sibanibani sihlala sobabili emini ubasiyambile benomedele ngane sesikoleni asijole kubani uzusibona ithi insizwa hayi ngina ngokhethe ebhekini bese isikhathi yoba ngisebenza ngifuna imali yokuvuma ukababa akufona angizeli ngivuma ukuthi mina ngobele ngijole nje emaceleni sengumnazi kaNkulunkulu ngoba thike ukuthi umuntu onovalo yathike nelibani ongabi nesipili noma yini kuyadinga ukuthi uvalo lube khona yamncenga le ntombi yamzama umfana babale njalo ubasi intambama ngoba umfana uyamthanda ukwazi umfana uyathi ubasi umfana samsobheka abasebenzi basebenzele emasimini athi umfana basi mina ngiyathanda santambama uba sakhulile engabi nenkinga
ngena uthi intombazane ithike kunofanele iyamfuna ayifuni yayekubasi yathi abana basi njalo ntambama uma utela lomfana usiphandla ukuthi abanobheka amasimo omoba athi yena uyakothandaza usubekamba manga uthola nomedem kahle mawungekho wena ngithila ibhumu ibebovu lingakhuluma nomedem iphumana thathi ibini nofosholo sambe athi ubana basu uyazi ngiyathandaza bathi basathandaza namhlanje bathi baba yakuphethe nemoto insizwa ezinebu ngihambela mla ngiyakhona uba uphethe isibhamu yangena emoto ibahani bathi ubana lona lapha lapha ngoba simomo le ngoba seyikhulile sesizovuna bathi basihimba bana la wahamba umfana uthe beqedwe kuma esekhipha inhlabathi bathi basingena ulale wangena umfana walala yasimdula umlungu mdula esiphungu kona phumulo wamgqiba unawa nje ubulawa intombazane imidayisi sinabantu sibadayisela ngakadzodlame asikade kodwa sizwe nyathi sovuna isono akwasho umqayana iphoyisa wathi kwafoliswa kusa ngabo3 imkala ngomtholi umtholi idletsizwa kufikisa kalesu2 zithi akaye kumfanya iphoyisa ayocela isection lokhu unazi leso ayovuna isono ngoba yena edoshaka uvula isono emhlabeni base para onde vemos kanti vele sekusela masonto awuthiwa emhlabeni bengeke uthamba ngayivuma izono asinazi usuzomba ngalo kodwa lezi izono ezizazi ukuthi ngeke isize zulu mhlawumbe sizivumile lenkulunkulu uyengo ukutela uNkulunkulu ufanele ufike nomniko kanjani uze ngivuma isono ngoba baba ngiyazi mina ngakubona komntana umgqiba phasi noma khona namdayisa ukulawo mhlawumbe ngayithola nomfazi womuntu mhlawumbe sasibanga indoda ngambulala masibani ukuvumile inkulunkulu lo uwenze inkulunkulu ngeke uNkulunkulu azashumayele ngawo akaza biza sibonga cha angaqeda kuphela lo kodwa sivuma izono ijali indaba baba sekwela abantu benkosi ijali indaba kwaphela iminyaka emibili kufanele ngatholakali kodwa bathi ngonyaka wesibili kwazwakala isihlabelo 96 lidliwa la u96 uhlalela phansi enhlabathini uthi ngiyetuka ebuseni bakho
abesiyahamba kuye emsebenzini athi hayi ngisitholile isihlabelelo noma singabona ubani kodwa lesihlabelelo esalaphana kashembe ake sihambe kuyocela inceku ngoba basebenzile abanembizo ngoMnguni bahamba ngempela bawakhonza enkosini baba nceku siqinzo silekelele abasambize nceku silekelele sizwe isihlabelelo sakho leseni kanti sihlabelele emasimini omoba abazi asazi kwenze njani ethi ngamthatha ngizolandela abantu abamabani yahlabelele ngiyela abasebenzi babasa abasebenzi bani bebengena abasebenzi babasi mabengena indlamhlathi yajimbani la bamba kophuma amathamba yangamathamba omfana wesebenze ejadini lakho basi bonke abasebenzi babasa abadlulela azokhuluma amathamba utafunani ehlabathini abadlulela abasebenzi ababesola abasemasimini athula amathamba abashuluto kwathi bese kwathi bangena abasendlini adlula abasendlini wasekhuluma nomqashiwe wadlula amathamba akhala kwale intombazana yamankodana namathambo avela khalika abamanzi ahlabelela khala athi yamhlathali namathambo umntana wafuna wena athi wena wafala wazingawo yakhala intombazana ivelimile wathi hayi baba kangimthande ngimfuni ngazingabotho ngokuya ngaba angimqambela manga wabula ubasi nami basulazi kodwa ngenxa yami babosho kwabili usivumile isono wawufuna uzubanjwa kodwa uyasiyeka ingona abantu lebenkosi kade ngikhuluma ngomsebenzi wonyazi emihle ayenzayo uNkulunkulu esibonayo thina kodwa kukhona esingafuna ukushintsha abantu lebenkosi hayi ngibonile mina uNkulunkulu abantu lebenkosi gaka sabatha enzini semthembele kumshona uNkulunkulu kwangishona idanisa bese ngumvangeli hayi kwinta mama bese ngiyahamba ngiyagoduka ngekhaya saze sesingangilobeleli uma ngiqeda ngibamba bese ngilala ntambama udlulisa ukudlula inyanga ngingeke insizwe ngifike ngayishiphila yasetsethweni sinehle lodwa awuzongo kwenze njani ndongo mhlawumbe khona nje kwanihle lodwa ndongo kwezinjani wathi hawo baba ushebo uNkulunkulu kunokuthi akhaya abantwana lokho ushebo uyasizwe uNkulunkulu awuzongo uNkulunkulu kanjani yilo sho wathi ngake mangifike ekhaya ntambama noma usethempelini kwaphelisa abantu basethi uma anqandi inkuni ukuze abasungilo segodoliwe uthi ngathi laqanda kwakuyibhizela yabela wazishula likhomisa siphatha ungathi kathini waphuma amanzi amnyama uthi bangiphuthumisa kwithu clinic wathi ngiphuthuma eScotland bafonela udokotela usuke eGoli bathi balingene eqale loluthi faka umphefumulo uphumile abazi bantu yini uthi kwathiwa udokotela ozohlala ePort of Steel yagithi lapho iambulance ngiphuthumisa ePort of Steel ngibisa kusho udokotela lomisa bamambulance uthi wasuka ibhaliwe eGoli iphuthuma leyo uthi bahlangana kwezoma imhlangano sefuna udokotela osegoli owazi lokuhlinza uthi wenziwa kanjani lokuzozwa la lokuqapha uthi uNgomo kwajwanga netheatre bamkhuba uthi ngabona la ngeSilameli lodwa ngena cishe idophu uthi kodwa into engithuza kwalo cishe idophu ngabona abasaba bonke ngenkathi kunudokotela oyinazareth lapha ePortofini angisazi udokotela ubani noma ke wathi inkosi yamakhosi uthi uNgomo ngathi uthi lo dokotela waseGoli yanganga la usedokotela useGoli ngoba bukhona wena uthi iNazareth uthi nawe ushembe ungeleke edlobu la uphethe ikele zakhe lo shembe athi dokotela waseGoli athi unyazi lezulu yalazi athi uphethe ikelo uthi singawuhlinza lekelo zethu ngoba uzofa asihlinza ngekelo zalo uthi uNgomo bangavumi labo dokotela bamkhiphe etheatre uthi akusasa ukuthi baphinde bamfake uthi ngiyabona ngehlathi mangeni vekisi waphela kubhicisha akukho lo dokotela lo eNazareth bangangena babani bathi nangu baba sefikile futhi uhleli la bangamhlizi wesibili kwathi bathi ngosuku lesithathu uthi uNgomo uthi bathi kwangena ngekathi cishe kwangena amakhosazana ephethe izithando zababa ngena ngedlovu ulangeni na bathi into eliphathe ethi ngithanda namhlizi ngale ngoba uzofa ngithizeni ngalezi uthi uNgomo bangihlinza benza ngale zonyazi benza waphuma uNgomo waphila bambuza bathi uyamkhonza ngempela uNkulunkulu wenzile into enje othi udokotela useGoli angazi ngibone mina ngasithi ushembuqo kwezinga lekwane angazi ngibone into enje ukhona uNgomo abantu lelenkosi sisabatana senthi ngizoliphethe umshumo equlu ngoba nginohlongane noma uthi uphethe umba ngaphakathi udumile abakho kodwa bayamazi into ekhuluma ngayo owasizo unyazi abantu lelenkosi lukhombisa uNkulunkulu asishithi ngathi sifeza ukushemba uNkulunkulu sengalahlwa isona bakwelekise ngalahlwa ezulwini kodwa ushembe uNkulunkulu kangaka mina ngokugqugquzela lokho abantu lelenkosi uthi nathi ushemba uNkulunkulu sinenhlanga
isikhathi abangcwele. Sinenhlalo uNkulunkulu wena mana thina ngicela isikhathi bangcwele. uNkulunkulu wena mana thina eZimbabwe. Zikhona zonke izindawo. Ngabona manje bezingabheka emlandweni. uJesu ngampela wayemnyama. Igama kwathi uYeshua ben Joseph. Ngisele bengazi bangcwele ngadideki. Ngo-1502 ka-1503 mabe mbulalo uYeshua ben Joseph Kotama. uConstantine umbuso eRoma eseyiPope Alexander wathi ngeke sikwazi ukukhonza umuntu omnyama. Wathatha indodana kuJohn Bojo wathi kube yona freeway ekubekithombe zayo kuthiwe uJesu zashiso zaJesu omnyama. Ngoba engafuna ukukhoza uNkulunkulu omnyama abantwana bakaNkulunkulu sebona uNkulunkulu. Kodwa ushebe emuhle uphuthumile ngositawula kuloko ngoba zonke isizwe noNkulunkulu bazo ngempela. Angeke ngibonge inkolo lezoKristu kodwa ngifuna ukubeqinisela ukuthi lo Jesu abambeka yasiyena ngokwenza inkosi futhi omningi okushunyelwayo akuzange kube kona okuze kube cishe kube neqiniso eliphelele lonke iTestament elidala kodwa nje kukhona okuhle kodwa hayi ukuthi manje hlupheka nombuso wezulu base befaka amavesi oConstantine ukuze thina abantu abamnyama sithanda ukuhlupheka basibalike bomhlaba kodwa uthemba ukuthi sothi umbuso wezulu uzolahlela lokho ukuthi wathatha umbuso onike isizwe uNkulunkulu lokho ekunikile. Baba sebona bangcwele benkosi. Ufunakela lo ngoba wena ukusicontrola izwe elakwazi ukunqaba iJapan eyayiyamukela lenkolo kuyayinqaba yaba nozimele yaphumelela ngoba ekuhlahlela uNkulunkulu wakhe nathi noNkulunkulu wethu bangcwele awushaya kungasizwe. Baba sebona bangcwele owenza lesi simanga lokuyithola indawo. Joshua 24:20 Olbambe bamnyama sengihlala Joshua 24:20 uphesha ekhaya. Manje semhlangano obalekile abantwana benkosi. Hamba lapha. Joshua 24:20. 20 babes. Nxa umshiya uJehova. Uma nje inilala, ma-Afrika nimshiya uJehova unyazi lezulu. Nimkhonze oThixo. Nikhonze oNkulunkulu bezizwe. Khona uyamguquka. Uyokunicasukela ukuguquka. Anenzele ububi. Aniqede. Esenenzele ukuthi uzonshiya bathi uNkulunkulu ezela manimshayela bangcwele. Amen. Jeremiah 5:19. Ukuhlala phansi bangcwele. Sabe kamnandi bawasuka siza emntameni akhe engcwele. Sike bamsanani bangcwele. uNkulunkulu sinika ithuba ukuthi sibe ngelilanga siyangalo abantu sihlale izwi ekhaya. Kodwa asihlale uNkulunkulu ezolasa zonke yabona uma ungafuna uJona 5 Jona hayi uJona 5 uqala besini uma uJona ethile uNkulunkulu wakhe eyilive lishone ndala shishi uNkulunkulu bakethula athanda zamekilos ebizo uNkulunkulu bawo asangibuza athi nawo vuka umthengeze uNkulunkulu wakho wathi phosani mina empuleni uzothula umkhumbi. Ayithi sefundele incwadi insizwa eyacela uNkulunkulu uma bakaJafete owacela uNkulunkulu uJafete owacela isikwabajafete owacela uNkulunkulu ukuthi akamphe izizwe ezithuka ukuthi ayibulale uma eyibulala omenzela noma yini wayefungile kanti uNkulunkulu akamnika abanye abantu wababulala baqeda thezebulele waphumile ngala zakhe emekhambo waseyakhala kuthiwa mthobisa ngoba ethembisile uNkulunkulu ithi intombi baba ezokuthembisa uNkulunkulu kodwa ngicela unginike ithuba yonile intombi bami nabangani bami dambe ukile intombi bami yalila yasibuya kanti ngicela uNkulunkulu wakhe uNkulunkulu wethu eAfrika futhi hayi uNkulunkulu lesasizwe sathi sibadekelele laba bantu labantu yabuya intombi abumlilo ithathu sundile sathi futhi asiphinde wasikhombisa ngoba ethembisile ngoba umlilo oshisa wakho yangena inkosi yaJafete yaqonda ngomlilweni ngoba efundile kwaba uNkulunkulu wakhe usize unikele ngakubhekile kodwa ngoba ekhona wakwenza shaya imali wakhe kuzakuthi uyokuthi nxa lisho ukuthi lithi usenzele lonke lokhu Jehova Thixo wethu khona kuyaphendula uThixo athi kubo lokhu ngikudelile nakhonza uThixo bezizwe ezweni lakini kodwa uNkulunkulu wamanye amazwe obanjalo niyawukhona bezizwe ezweni
sise baba ngakhumbula umfundi uMvubetoka bethi bathi befika lapho kuthi khona inkosi uThixo wasengena umthandazo walela izwi banikwa negqoka amaphaliza amancane babelela izwi bakhopha ukuthi umthandazo ayiva inkulunkulu lela izwi lelana ngoba babehambile kodwa njengoba lila amaAfrika khona uNkulunkulu elongelizwa 81 verse 9 amahubo ihlabeleza amaNazaretha 81 verse 9 sengohlala phansi bonke lenkosi ngize uNkulunkulu ngizothola ukuthi ngifunayo 81 verse 9 baba Makungabibikho yabona nje lana nabazali batshele akungabibikho la kunina uThixo ongumfokazi uNkulunkulu ongumfokazi ungakhothami kuye owezizwe uNkulunkulu wezizwe inkosi ibusise baba ukhothama kanjani kwezizwe unyazezulu phambi kwakho uNkulunkulu kangaka mina ngimthikisa kodwa ngihlelela khona noma wabhabhatiswa awuzabe indlela yokuthi uNkulunkulu ovuma izono akazi ukunikela uNkulunkulu methi unikela umbuzo awu unenhlanhla kodwa umuntu ombulalisa phansi omgodini athi unikela ngembuzi base kana bonke lenkosi asivume nje izono bathatha lenkosi ngoba isuku uNkulunkulu azosibiza ngayo asilazi nisekhona bonke lenkosi lo muzi zodinga nje 1623 kuleli lisha ubusikhona ukuthi ngizefunda ukuthi awusha 1623 kufika umkhulu ungalekwa inkosi endala ifike umama ozalweni lo mama wabo emhlabeleke lo eNazaretha uMamanza mamqadi uyamxoxela uthi umkhulu ukhanga ngaphesheya yehla bamdelela ukuthi uzaza khangele ngamamanza amanyuwe ngasendlini yokumede lapho nesizwe senkosi umqadi uyababaza inkosi umkhulu ngalewane ithi hawa abantu bayabasa endaweni yami uhamele lo eNazaretha ngalesho ndawo ukhuluma uMamanza uthi lazi la indawo yami indawo kaShembele mina ngani mangikhothama ngafika ngakhetha inkolo yoMnazaretha ngalowethuna akufuneki hlala abantu ababasayo la obasekhona abangcwele benkosi akufuneki hlala abantu ababasayo la uthi uMamanza ngakadideka uthi basefika uShembe unyazi lezulu bangcwele benkosi kakhulu indaba nami ngididike abantu benkosi ngididekile bengithi sengiyazazi into engizazi unyazi lezulu seliyakhuluma manje liyamchazela luthi lemigwaqo edlula eduze kwemizi yami kushushembe unyazi lezulu noma emathempelini ayifuneki kodwa ngoba abantu bayagula kulungile siyabekezelela ukuthi namoshembe kodwa lemigaqo ayifuneki wakhuluma nento engisabileke wathi ngisho nemoto akufanele uyagijela imoto ngesabatha ngisho nakuyinyaka bangcwele kokhana amateksi nami ngisho lokho uthi kodwa uMamanza ngalona eNazaretha uthi nemoto uthi fanele bekhamba ngenyanga kodwa ngoba abantu bayagula siyavuma bagibela imoto uthi imoto umlilo ngesabatha amusho mina bangcwele bekisibonakaliso bathi makuyiphupho noma kuyisibonakaliso yini kodwa into engikona ukhale ngesabatha bangcwele benkosi akushaye baba umshumayela nebhayibheli edala wathi kuzo lokhu kuyikho akushiloyo uJehova lokhu kuyikho akushilo uNkulunkulu yazezulu ukuthi kuusuku lokuphumula ngomso isabatha engcwele kuJehova yosali lokhu eniyakubonga nipheke lokhu eniyakupheka nesihlala izolo nibeke konke okuseleyo ulondolozwe kuze kuse babheka
kaMose. Bakubeka kwaze kwasa njengokusho kaMose. Akaze kwanuka. Akuzange kuze kunuke. Akwaze kwaba nampethu. Akuzange kube nampethu. uMose wathi yidlani lokhu namuhla ngokuba namuhla kuyisabatha kaJehova kusela Hebrew 4 verse 8 leli shange manje kuphela izolo bavele kwenza kanjalo ayikho into engathi yintsha ifike nathi kwamshembe esawuNkulunkulu nasemazulu avele kushilo ngeNkosi Hebrew 4 verse 8 kule Bible elishayo manje ngoba le ndalo kuyini twisted le ndawo ichaye bathi ngokuba uma uJoshua wayewanikile ukuphumula ngokuba uJoshua waphumzile abantu bakhe wayekhuluma ngokwalo nalo le ngomondluli nisebona abantu beNkosi nikushembe nizokuthola imfundo Nakazobathola beNkosi nikushembe nokuthola ukufuna akathindi yosizethu kuphela bese siyanikela uNkulunkulu mama umdlule memezi imnikelo hayi khipha imnikelo bathi umethi u50 khipha njalo uyazi ukuthi wenzelani lokho kwenzayo uyazi usiza kwelisekhaya kodwa ungaphumwanga umba umdlezele izimnikelo noma beyibiza abashumayeli oyihlalo khipha umnikelo ngokunikela washembe lokho mama unamakhono ezathe umshumela ukhozo khipha ikhono lakho laNkulunkulu kubeka Hebrew 4 verse 8 ngokuba uma uJoshua wayewaphumuzile ithetha umntelishe selophela iBhayibheli wayewaphumuzile abantu wayengayikhuluma ngemva kwalokho ngolunye usuku ngakho-ke kubasalela abantu bakaNkulunkulu ukuphumula kweSabatha ngokuba ongenile ekuphumuleni kwakhe yena uphumula emsebenzini yakhe njengoNkulunkulu kweyakhe. Nkosi sibafu nisebona abantu beNkosi ithetha amantelisha lekhuluma ngayo selophela ukuthi iSabatha lafuneka abantu beNkosi lisekuphileni manina ozani nakuthanda zokhona ngendwangu nangathi abantu ngezandla 1912 umsebenzi noma le dala kaFashaka idala 1912 umsebenzi mawusathinde lesha befuna ngode kuphela sengihlala phansi uNkulunkulu ngithanda abantwana bakho ukuthi bahambe bekwazi uNkulunkulu naba ngicela bayikhuluma mhlophe ukumemezela kuthiwa uNkulunkulu abakhethi inkosi namhlanje ngoba bathuna ukuthi bezela kodwa abathuna ukuthi baphumule bayiqhubeka bayigethanga inkosi kodwa bathe abazokhetha inkosi awuhlangana ngephutha kodwa usenenhloso yabakini namanje thoba kithi ngingalifunile libadla wasebona umntwana wenkosi ishaye baba 1912 izenzo noma imsebenzi wayiswa abagulayo amaduku nezingubo abeziphethe nomzimba wabo ebeziphathelene nomzimba wonyaka bashumayela enkosi noma ube umshumayeli ngesonto elidlule hamba uyothenga isikhometi yakwini bese ko-anti ucela ingubo yokuthandazela uyithenge ngoba ukwazi ukuthi usugcotshiwe uthi hayi ngiyangijabulile mina utamile ugqoka umuze kodwa usuphilisa abantu kwayisho abagulayo izingubo nezinto akumele ziphathele umzimba wakhe wasuka izifo kubo baba wethu osezweni ngikokuphila baba angangasichibiyeli kade sikohambweni
le ntsuku eyintathu olubhale nje eBhayibhelini safaka umdedele ufunda umdedele mhlawumbe bese ngihlala phansi phela ngisakhuluma ngeencwadini maThulukosi Levi 23:24 imibhalo 16:23-24 singabhala manje ngisahlala phansi 23:24 kuLevi imibhalo 28:16 eqondene umhlangano 28:16 kodwa siqala Levi 20 yisho wabaka-Israyeli uthi John ngintshele mafika ukuthi hamba nabo yisho wabaka-Israyeli uthi ngenyanga yesikhombisa Julayi ngosuku lokuqala lwenyanga anoba nesabatha ayisabatha naye wabishaya ukungishaya kuba wifi yoleta ngibizini basha hamba naye phela baye kuba naye anoba nesabatha 23:24 Levi Levi 23:24 baba mayishintshe ngibizini ngishaya phansi manje hamba naye yisho wabaka-Israyeli uthi ubo ngenyanga yesikhombisa ngosuku lokuqala lwenyanga anoba nesabatha isikhumbuzo sabenanela umkhosi ongcwele ningasebenzi anonikela umnikelo uJehova washo kuMose wathi kepha usuku lweshumi laleyo nyanga yesikhombisa lusuku lokuhlawula oba nomkhosi ongcwele kini anothobisa emphefumulweni ninikele umnikelo omlilo verse 28 ningasebenzi umsebenzi ngalolu suku ngoba lolu suku lokuhlawula lo nhlawulela phambi kaJehova uThixo wethu yakho 28:16 okwamanje 28:16 16 lelidala 28:16 hamba nayo nangosuku lweshumi nane lenyanga yokuqala luyiphasika kuJehova nangosuku uzomemeza nje ukuba umfundi umele besetholizwe ezulwini ukuthi isimayo njengoba bhali eBhayibhelini John 14 iphasi noma ngabe uthatha 15 uNkulunkulu upheke insuku ukuthi sibe ngathi twende nawo bantu benkosi hamba namthumayela nangosuku lweshumi nesihlanu lwenyanga anokudla isinkwa esingenambilisi hamba nawe sidliwe izinsuku ezisikhombisa hamba nakubaba ngosuku lokuqala ngomhlaka 1 kuJanuwari kube umhlangano ongcwele umthetho ubhale eBhayibhelini bangcwele nawo uzaqhubeka nawo ningayisebenzi imisebenzi yenu ngawo umthetho ngomhlaka 1 ubhale eBhayibhelini hamba nawo kodwa niyawunikela umnikelo ube umnikelo uvele njalo inkosi kusise baba Joshua 3:2 umnikelo ohlala uvele njalo ngokuthi asinikeleni bantwana benkosi kodwa umthetho ukhona naseBhayibhelini nalolu hambo lukhona nje eBhayibhelini Joshua 3:2 ya Joshua ngoba abantu bayiphika izinto bantwana benkosi sengizabageza ihomosha yeba 3:2 baba kwathi ekupheleni kwensuku entathu izinduna zaya empini nayo hayi empini kodwa emisho leBhayibheli ngifuna idala baba kathi ngifuna idala baba ngiyawuza ukuthi asishayele ngalesikhathi esiphelile bangcwele kaNkulunkulu asihlale uNkulunkulu bangcwele benkosi uNkulunkulu uzosiphilisa yika uzosigethana nomshumo lencoma myself lo ehlale kwelisho nomphela kanti ufuna incwadi yodwa baba qhubeka ishaya incwadi ishaya 3:2 Joshua 3:2 baba sengihlala phansi 3:2
ayishaya babishaya ngidala wathi suma babishaya wathi ekupheleni kwensuku ezintathu izinduna zempini izinto zempini kubamba la verse 3 zabayala abantu zathi nani bona umphongolo wesivumelwano kaJehova uThixo wenu uNkulunkulu wenu nyazezulu nabapristi nabalevi bewuthwele khona niyakusuka endaweni yenu niwulandele njengoba sihamba besihamba nomphongolo wesivumelwano akusondela kuwo futhi akusondele nakubagxoza kanye sesiduthulwa ngayo abantwana benkosi kepha omunye uthe omunye ngimkhuza wathi thula-ke mfundisi washo kanje mangithi hayi useume kanje wathi thula-ke mfundisi kathi uzokubanela kanjalo wakhulu uhamba phambili qhubeka baba kepha kube ibanga phakathi kwenu nabo kungathi amakhubiki ayizinkulungwane ezimbili Joshua 5 verse 15 asingeli icathulo la kuwasuthu 3 verse 5 uthi uNkulunkulu uMose kumicathulo wathi abantu beqonde imbadada ake siyekho incwadi ekhulu imbadada ingayizigele ndendwele 5:15 Joshua induna yempi kaJehova umdluli hamba naba yathi kuJoshua wathi kuthina ke khumula isathulo khona wenu zethu ngoba indawo indwe uJoshua wenze njani babamba nayo wenza uJoshua wakhula ngempela icathulo azigqoka icathulo endaweni engcwele baba Nkosi ngiyabonga baba sinaba kakhulu ngazi ukuthi ngathumba isikhathi sakho uNkulunkulu ngicela ungithethelele ezulwini ngikhumbule ugogo bami nomkhomazi usikhumbule nabafundi bakho nabagcotshwa bakho bonke baba babe munye ngiyakhoza amakhona angishayise khona Nkosi ngicela ubusele ezulwini baba siyabonga amazwana ezothi umfundisi Nkosi usizibusise sizovala inkonzo yeSabatha lasekuseni ngesihlabelelo sesikhombisa sicela umbangeli ngidwa khona lapha ekhaya asonele isihlabelelo Nkosi ngibusise Salutatiwa
amadoda ayishaka lapha ebuhleneni ayakhambusela zeqothel azokane nenkosizini khona ibhanga ungena ngendondolo ungena ngomnyazane ibhanga omdakami obekele suke kumlo bekhuza ngezwakaleni ephinda ndaweni enompinda amthantele sesizonke Yata mashula balawuli usule kudedelwane habayo nakathatha bayo inkosi kule ngafela konyana esibona sisebushenini esibakhanda ulungolunga simumathe induna simumathe amakhosi emagqumeni asemathafeni silojenga iyathotha phela phela intuthwaneni usukumisa amathala amacebo ushamba kulandela wathi bakadlela bakaphansi bathi zinyembe sentshengula wamifasa